Hello, boys and girls. It's time to go on a journey with Mrs. Hughes. I have my sunbonnet, and I also brought along my suitcase. Hola, chicos y chicas. Es tiempo de ir de viaje con la señora Hughes. Tengo mi sombrero de sol. Y también tengo mi maleta. Okay, boys and girls, first I will read in English and then in Spanish. Voy a leer en español, luego en inglés. Jenny's Journey. El viaje de Jenny. Written by Sheila White Sampton. And I want to thank Scholastics for letting us read their books. Thank you, thank you, thank you. One day, Jenny got a letter from her best friend who had moved far away. Jenny felt sad because her friend was lonely. Un día, Jenny recibió una carta de su mejor amiga que se había mudado muy lejos. Jenny se sintió triste porque su amiga estaba sola. Jenny wrote back right away. Dear Maria, I miss you too. This is a picture of the boat I'll sail to visit you. Jenny le contestó enseguida. Querida María, yo también te echo de menos. Este es el dibujo de barco en el que iré a visitarte. Here I come. The sun is rising and I am setting out. I'm sailing my boat through the tugboats and the sailboats and the motorboats and the ferries. Allá voy. Sale el sol y yo me lanzo al mar. Voy navegando en mi barco entre los remolcadores y los veleros, entre las lanchas a motor y los transportadores. And past the statue of Our Lady of the Harbor and under a bridge. Where are you going? I'm going to visit Maria. Más allá de la estatua de Nuestra Señora de la Bahía y bajo un puente. ¿A dónde vas? Voy a visitar a María. Till I get to the open sea. Hasta que llego a alta mar. María, I wake up all alone on the ocean.
María, me despierto y estoy completamente sola en el medio del océano. Remember how lonely I felt when you moved away. I feel lonely now too, but then a dolphin shoots out of the water. Then another one, and here come some seagulls. They all want my breakfast. It's like the day we fed the seals at the zoo. ¿Te acuerdas de lo triste que me sentía cuando te mudaste? Ahora también me siento sola, pero un delfín salta fuera del agua. Y luego otro más. Y aquí vienen las gaviotas. Todos quieren mi desayuno. Se parece al día en que les dimos de comer a las focas del zoológico. I sail along. Suddenly, I'm in the shadow of a big black wall. It's an ocean liner, far above my head. A voice booms out. Little girl, where are you going? Don't worry, I'm going to visit Maria. Sigo navegando. De repente, estoy bajo la sombra de una pared negra y enorme. Es un transatlántico. Desde lo alto me llega una voz de trueno. ¡Niña, niña! ¿Dónde vas? No se preocupen, no se preocupen. Voy a visitar a María. That night, I steer my boat through a chain of islands. Esa noche navegó con mi barco por una serie de islas. When I opened my eyes in the morning, oh no! I'm caught in a storm at sea. The howling wind fills my sail, and all day long I steer up and down, waves high like mountains. A la mañana siguiente, abro los ojos y, oh no, estoy en medio de una tormenta. El viento áyula y llena la vela de are, y me paso el día navegando entre olas tan altas como montañas, hacia arriba y hacia abajo. Until the ocean is calm. And I can take out my guitar and sing. Oh, Maria, don't you cry for me, for I'm coming for to see ya right across the deep blue sea. Hasta que el océano vuelve a calmarse y puedo sacar la guitarra y cantar.
Oh, María, no llores por mí. Yo cruzaré este mar azul solo para verte a ti. María. By now, you probably think I'll never get there. But the next day, me parece que ya estarás pensando que no voy a llegar nunca, pero al día siguiente. I finally see land. There's a long pier, and you are on it, waiting for me. Por fin, veo tierra. Hay un muelle largo y ahí estás tú, esperándome. So don't feel lonely. And someday I really will come to see you. Love your friend Jenny. Así que no te sientas sola, pues algún día iré a visitarte en serio. Cariños, tu amiga Jenny. Okay, boys and girls, thank you for joining Mrs. Hughes on a journey. And one day, really, really soon, Mrs. Hughes will see you in class. Gracias, chicos y chicas. Para ir en este viaje con la señora Hughes. Y un día te veré en la clase de señora Hughes. Adiós, chicos. Nos vemos.